Ikhlas niyote koumor hédmot goródde báiyain ókkol asó, Allah tabaraka wa taala onorar ebadotore, onorar awazore ebadot banaiyóre kobul gorí louk. Báiyain, bicí bicí kimoti ham goródde onorá yá. Zodi imanor sáñte goródde óile, ekine hálesor sáñte goródde óile, onorár héddur ham honíkiye gorí nofarér. Cahe íba awam ók goi, alem ók goi, mastor ók goi, ziín ók goi. Híbar ottún aró óre ala ham, Allah razi óde ham honíkiye gorí nofarér. Tóile onorár tokka hoddúr, yián fottí din hoóir onoráre. Mali ziíne jihad gorór, íin ódde jihad. Zubane ziíne jihad gorór, íin jihad. Beggún jihador bútore jihad hoó kisimor asé. Tóile iínor mazé sokaraiyóre imanoré fit gorí, imanor sáñte ham goró. Faida duniyait óibo, ahératot óibo. Ar kissú kissú guruf bátor mazé cáicta munafek aññí awaz ditam de onoráre. Cáicta munafek ziín asé, híinoré duraibólla kucíc goró. Hítararé awaz dito nodibá, duraibólla kucíc goró. Kiyólla tará sáñza aiyé de nodó, sáñzar thaim aijjó no aiyé. Sáñzar thaim aibó de thaim aibó, sáñza diba de na. Mogor ehón zubane onoráttu dura foribó. Zodi no duródde óile onorár nuksan óibo, fura koumor nuksan óibo. Munafek Allar nobir zomanat accíl. Híinore kengori kengori sáraiyé. Hé torika híba loiyóre hékmotor sáñte híinore dobon goríbolla kucíc goró. Te Allah beggúnore hedayot douk. Kibáfe añára zominor malek óiyum, zominor rait hók ze kibáfe faiyum, yíanor kucíc goró. Ar ziíne besa kinar niyot gorí ham gorór, onoráre Allah taala hálak gorouk, yían dua goríba. Kiyá ibá ahéri thaim. Fottín dekór onorá, Mog bagiye marer, folanaye marer, dosanaye marer, hoto dhoilla marer de no. Híin zodi mara sóiyi ódde óile, zodi hókkor uore moijjé de óile, tuñí cóhidor bútore. Hétolla no dhoraiyóre onorá hókkolla raitolla ham goró. More mari félaibo, mor fuain mari félaibo, tor fuaino tor no, tuñíyo tor no. Tuáñr imanoré fit gorí, Allar hókum mani soliyóre ham goró. Hétolla iín ar hoití hoití de hotá ar buzái di nofarir onoráre. Hé hotálla mor báiyain ókkol, guruf bátor mazé duhan óiddo, onorá kessú kessú báiyain de asé, añárar ARSAr báiyain dóre, ARSAr nam dóri, ARSAre hemayot goró fán gorí gorí, bout dhilla maincé de asé, duha awaz ókkol nelodde asé. Hí nelonor mazé Ruáingga koumolla faida óibo de, ki nuksan óibo de, age híyan ammá báfa foribó. Nizolla ki faida óibo, koumolla faida óibo, duniyailla faida óibo, iín báfa foribó. Híin Allaré meheman. Allaré mehemanottu honó aib nái. Honó hísab kitab nái. Allaye nize baze Kuranor mazé hoiyé. Tóile híinor uore amol gorí onorá awaz diba de. Híba cáhe foinor fua ók goi, roisor fua ók goi, zibar fua ók goi. Ziín Allar rasta lami giyé goi, hókkor uore zodi ham goródde óile, híbar honó cekuwat goríbar, cekuwa goríbar honó layek nái. Zodi cekuwa goródde óile, Allah taala onorár uore lanot beijibo. Aijja no hailla, hailla no foóro, Allar lanot beijibo. Hétolla báiyain, onorá úñciyaror sáte awaz do. Bicí duk faiyé, aijja 75 bosór bicí zulum háiye, jenosaid háiye. Jenosaid, kolom loi jenosaid goijjé añáráre. Háte jenosaid goijjé bout dhilla. Iín onoráttu báfa foribó. Tuáñrar nationality hoçé, koumiyot hoçé, kessú nái. Eçé hoçé ki báfa ódde, hoçé fathi maródde, fathi maródde. Eé? Eé? Hoçé lidar maródde uçái. Córom no lager? Fottín maa boin mari félaidde no dehór, zulum gorédde no dehór. Kiyólla? Tuáñra zominor malek no de tolla. Tuáñra zominor malek no óibolla buli óro. Tuáñrare kafer ókkole thiañ diyóre, tuáñrare iín Ruáingga koumor, Arkan Ruáingga Salvation Army, Amirul Muminin Cekh Ataullar opposite gorádde. Iín báfa foribó tuáñrattú. Hétolla muúmikká sármottún zedún guruf bas ókkol asó, onoráre hoó zadde, Ruáingar faida óde hotá hoibá. Mui yián endilla gorí tuillóm diya, ekká faida óibolla, buzíbolla, endilla ken no buzér, héen teen hoiyóre duha diyóre honó ekkán cis no tulíba. Ziyán Ruáingalla faida ór yián tulíba. Faida no ódde yián gaib gorí félaiba, nizoré fúniyóre. Tuáñr zubanottú híbar dase juab diba. Yián añára zani de añára. Allaye hedayet douk, hotá hoití bái, yián beggún lamba ói zagói. Buzíyóre ham goró. Obuz ham no goríba. Honnúa duha hotá hoór, honnúa bála hotá hoór, honnúa koumolla faida hoór, iínoré onorá saik goró. Ar munafek ókkol, cáista munafek ókkol, iínoré tuáñra forók goró. Híinoré rasta no do. Kiyá? Iín thaim ahéri. Thaim iín no faiba, iín bicí kimoti thaim. Añára zeté din rait no fai, eté din añárattú yián mehénnot gorí za foribó. Rait fai baade mone zeto fati mone goré, héto fati goijjó. Tuáñrare añára mana no goríyum. Tuáñrare mana no goríyum. Ehón munafiki ham no goríba. Hotá buijjó né? Bas, last ma hotá iín hoijjé, añí guccálla buli hotá hoi no fari añí. Munafiki ham ekkuwá no goríba. Ottú sailé sailé saf, bútore munafek. Hétolla báiyain ókkol, Allar emtahánottún fásaibolla kucíc goró. Allar hañsé, Allar razi óde hénne ham goríyoré, Allar hañsé zaibolla kucíc goró. Ziyán Allaye añáráre torika banai diyé, hé torika loi solibólla buli kucíc goró. Ziyán hók, rait, zibá koumor bútore rait, hé manúic íbar sáñt do. Duhabas, dahabas, daháit, sur, bodmac, iín sáñt no diba. Eçé fati boinné de kessú daháiti goríbolla tuáñrare. Tuáñra híin aijjó no buzódde. Hé hotálla, onorá uciyar ói zogói, muúntu héndilla ar biyoccá ham no goijjó, biyoccá 75 bosór goijjó. Koumoré duha 75 bosór dhor lagai, dhor lagai, koumoré duha dila. Iín beggúne buzíyoré, channel ziín niki YouTube channel banor, uite ende hotá hoór, iín, iín zasé, beggúnor zasé, leila goríyoré, saf ziyán niki asé, yíanor mazé, tait diyoré,